Ciao, Michele. Varda dove cerco de na machina. Che bela finochia. Rivà. Quasi. La Marmolada. 1996. Luchino! C'era scrito un'ora. E un'ora ci ho messo. 6:05.